Unboxing apa, Kak? Itu mainan apa? Mainan. Kok nggak bisa buka lagi sih? Tadi kan udah dibuka. Mana? Tarik yang keras. Udah ditarik. Coba, ayo ditarik yang satunya, Kak. Ya, tarik. Ini. Ini ya, tarik. Ini ada ini juga. Ada ini juga. Ayo kita buka. 1, 2, dak. Siap. Siap. Itu dah. Ayo bawa buka dulu. Buka dulu. Yuk. Oke, bisa. Oke, ini bom. Ini airnya. Nih. Ini bomnya. Oh, begini. Bomnya. Bomnya. Red. Oke, akhirnya bisa. Oke, ini sisi dulu. Ini bunganya di mana? Ini bunganya di mana nih? Apanya? Ini. Tanya Mama. Ini bunganya di sini. Coba Papa lihat. Ya, oke. Lihat dulu. Buka unboxing dulu yang berikutnya. Dikocok dulu nih. Kayak minum air. Ini enggak kayaknya ini susu deh. Itu bukan susu. Jadi, ini kan belum ada baterainya ini. Belum ada baterai. Ini harus pakai baterai. Baterainya ada nggak, Mah? Ada Habis nggak baterainya? kita beli baterai habis ini. Buka dulu yang itu mainan apa sih yang satunya, Kak? Ini kayaknya minuman. Bukan lah, itu loh sabun, air sabun nanti gelembung-gelembung jadi gelembung-gelembung. Masa sih? Iya, coba buka dulu yang satu itu. Oke. Oke. Ih, mana nih? Bukannya ada mana nih? Bisa nggak? Bisa. Masa nggak bisa? Udah besar kok. Belum. Tarik yang keras. Keras. Di bawah saja tuh, di bawah. Sini coba. Kayaknya nggak bisa deh. Harus bisa. Berusaha. Oh, nggak bisa. Oke. Oh, karena ada hackernya, makanya dia nggak bisa buka. Nggak ada hatnya. Jadi Itu buat apa sih? Ini kamera gelembung ini kayaknya. dia kayaknya air. Itu sudah tuh. Kayaknya ini langsung diminum gitu. Ada sabun kok itu. Masa Iya. sabun? Iyalah, Anda nggak jangan. pernah lihat. Kayaknya ini bahan wajah deh. Ini bisa berdiri begini loh. Nah. Ini dia tuh kayak telur loh. Iya, tapi dia nggak bisa jatuh. Coba taruh di sini. Hai teman-teman, ini mainannya nih yang kakak unboxing. Tuh. Tapi dia nggak bisa jatuh loh. Iya, dia berdiri. Ih, Itunya. dia nggak bisa jatuh. Ternyata. Hmm. Tuh. Coba digoyang, Kak. Wow. Pink. Wow, tapi dia nggak bisa jatuh. Iya lah, dia nggak bisa rusak loh. Nih, satu lagi. Klang, tuh itu. Seru nggak, Kak? Seru.
Oke. Ayo kak, lanjut mainnya ya. Bilang dulu sama teman-teman. Bang. Yang suka tekan ke bawah ya. Tekan. Dadah.